potengera kuti chipani cha Malawi Congress Party chili ndithu kumanda kumene kuti ndi ku opposition kotsutsa boma monga amene ndithu anayankhulira mlembi wamkulu kumeneko amene atundi Richard Chimwendo Banda mnthawi yambuyo ndithu nthawi ya kampeni ankanena kuti kumeneko ndithu ndi kumanda ku opposition ndiye zikuoneka ndithu kuti kumeneko mpungwepungwe ukupitirira maka ndithu anthu akuonesa kusakondwa ndi mmene chipani chimene cha Malawi Congress Party chinachitira ndithu pa chisankho chimene chinachitika pa 16 September 2025 malo mwake ndithu makosana amenewa alemba kalata yoti akufuna ndithu kuti kukhale convention ya changu ndi cholinga choti kusankhidwe ndithu adindo ena amene ndithu atumikire chipani cha Malawi Congress Party ndifunso nkumati ndani kodi amene walemba kalata imeneyi ndipo yankhafunso limeneli tatende ndithu motilole kuti tifotokozeni chabe nkhani yonse imene ikuyendera monga ambiri kutsatira bwino kuti chisankho chinapangisa zonoti chipani cha Malawi Congress Party chikhakhale ndithu kumastandi kuonerera game ndiye kumeneku ndi anthu ambiri ndithu amene akuoneka kusakondwa ndi mmene chipani chimene chinachitira makatu pamene akuloza chala atsogoleri a chipani chimenechi ndiye kuti ndi mtsogoleri amene watundi Lazarus Chakwera Secretary General akumeneku ndi adindo ena kumeneku ndiye mmodzi ndithu kwa akuluakulu kumeneko amene watundi Alex Major iwo ndithu angofika polemba chikalata kuuza ndithu Lazarus Chakwera kuti iwo ndithu nthawi yonena kuti atsogoleri chipani cha Malawi Congress Party inatha malo mwake ndithu afuna convention ichitike ndithu mwansangansanga isaduse ndithu mwezi wa November ndimene akufotokozera maka amenewa Alex Major kupangira kwa anthu amene samadziwa bwinobwino Alex Major amene watu ndithu ndi member wa chipani cha Malawi Congress Party amene tafotokozeramo mu zaka za mbuyomo mu chaka cha 2014 anali ndithu phungu wa nyumba ya malamulo kumeneko ndi ku Kasungu West ndiye potsatira ndithu kuti kumeneko ku chipani cha Malawi Congress Party ambiri kutsatira bwino mpungwepungwe umene ali kumeneko amene ndithu anali Secretary General makali Secretary General kumeneko Richard Chimwendo Banda nkhani zawo ambiri kukhupira kuti tikutsitsira bwino kuti amaponda ndithu anthu pamoto kumeneko ndiye amene ndithu anawafinya pa nthawi ndithu ya convention zinapeza zoti mpaka na iwo anakayima ngati independent kumeneko ndithu ku Kasungu West pa chisankho chimene chinachitika pa 16 September 2025 komabe ndithu ni member wamkulu ndithu ku chipani chimenechi zikuoneka ndithu kutinso ali ndithu mu NEC ya MCP pajamkulu amene mu chaka cha 2024 munali ndithu mu August imenemo pamene chipani chimene cha Malawi Congress Party chimachitisa ndithu convention yake anazapeza zoti ankafuna ndithu kupikisana nawo pa mpando wa mlembi wamkulu kumeneko komano anapezeka zonena kuti amene wa Richard Chimwendo Banda ndi kagulu kawo anamuchosa ndithu pa ndandanda wa anthu ndithu amene amayendesa zokonzekera za convention imeneyo komanso tikakutengeranso mbuyo pang'ono pamene kunali ndithu makampeni awa mkulu amene ndi amene anapanga hire track ina ake unazamva zonoti ena nkati ya otchedwa moto ku Kasungu ena ankanena zonena kuti inangoyamba kuyaka moto yokha mkulu wake ndithu ndi amene Alex Major ndeno potenga ndikata imene alemba amene wa Alex Major iwo ndithu akuti akuyimira ngati machamani 42 ochoka ndithu kumadera onse a dziko la Malawi ndekuti no ku chigawo chakumwera chigawo chapakati komanso ndithu chigawo chakumpoto kumene kuti ndeti ndi ma chair ochoka ku chipani chimene cha Malawi Congress Party ndakutiwo ndithu akulemba kalata imeneyo kuyimira gulu limene lolo ndipo potenga ndi kalata imeneyo akufotokoza kunena zona kuti potengera kuti mbuyomo munali mu chaka cha 2024 menemo panali pa 11 August akuti Lazarus Chakwera analonjeza ndithu kuti kumene ndithu kuchitike ka mini convention ndiye cholinga cha mini convention imeneyo amafuna ndithu apange review mu malamulo a chipani chimene cha Malawi Congress Party constitution yawo akayione bwinobwino kuti kodi zoyenera kuziyenjezera ndi ziti zoyenera tili kuchosedwa ndi ziti ndi zolinga ndithu za mini convention imeneyo ndipo potsatira ndithu kuti mini convention imene akuti sinachitike komanso potenga ndithu ndi constitution imene ya Malawi Congress Party imene ayipanga koti kuti pa party 111 article 30 imapereka kuti mphamvu kwa National Executive Committee kapena kuti NEC kuti ndithu itha kuyitanisa convention maka pamene pakufunikira ndithu kuti zichitike zinthu zina zake mwansangansanga ndi akuti ndithu potenga ndi provision imeneyo imene ili ndithu mu constitution ya chipani cha Malawi Congress Party ndichifukwa ndithu makosana amenewa akhala pasi ndikubwera ndi chiganizo kuti kumeneko ndithu kuchitike convention ya changu cholinga chake ndichonena kuti anthu adindo amene ali kumeneko ndikuti kandi akunekiwa kandi kuti ndi mtsogoleri wa chipani chimenechi
amene atundi kuti Lazarus Chakwera ndi kuti kukakhaleso akasankhidwe ngati akapasidwenso mphamvu zina kumeneko kaya kukasankhidwa anthu ena ndimene ndithu akufotokozera pamenepo ndi apanganso koti article 31 imene ndithu gawo 4 imene imafotokoza maka ndithu kuti akuti mtsogoleri kumeneko akuyenera kukhala ndithu matemu awiri ndi kuti no ngati mtsogoleri ameneyo angapambane pa chisankho ndi kuti amadzakhala ndi mwayi ozakhala ndithu pa temu yachitatu ngati mtsogoleri kumeneko komano chisankho chimene chocho ndi kuti ndi cha dziko ndi kuti ngati wasankhidwa kukhala mtsogoleri wa dziko ndi kuti ameneyo ndithu amadzakhala mu temu yachitatu kukhala president wa ku chipani chimene cha Malawi Congress Party ndipo tenga nimene zayendera makazi osatira za chisankho chimene chinachitika pa 16 September 2025 amene Lazarus Chakwera ndi kuti ndi chipani chawo cha Malawi Congress Party analuza mapoto ake ndi chifukwa ndithu makosana amene akubwera ndi chiganizo kuti kumene kuchitike ndithu convention ya changu chifukwa tikatenga ndithu nthawi ya amene Lazarus Chakwera kukhala ndithu mtsogoleri kumene ku chipani cha Malawi Congress Party ndi kuti inatha tikatenga nimene akufotokoza ndithu malamulo ku chipani chimenechi chifukwa iwo ndithu anayamba kukhala kumene ku mtsogoleri mu chaka cha 2014 ndeti 2014 kuzafika mu chaka cha 2019 ndi kuti temu imodzi inatha kuchokaso mu chaka cha 2019 maka pamene unachitika chisankho chimene ndikukhupira kuti ambiri otsatira bwino zimene zinakhalira zinapita kukoti mu chaka cha 2020 chinachitika chisankho anapeza kuti amene ndithu anawina ndikukhala mtsogoleri wa dziko ndi kuti no temu imeneyo inali yachiwiri ngati ndithu mtsogoleri wa ku chipani chimene cha Malawi Congress Party ndi kuchoka pamenepo ndi pamene akubwera ndi koti imene ikunena zona kuti article 31 gawo 4 imene ikufotokoza kunena zona kuti ngati angapambane pa chisankho mtsogoleri ndi amene ndithu maka chisankho cha dziko chimenecho ndi pamene ndithu amapasidwanso mwayi okhala mtsogoleri wa ku chipani chimenechi ndi kuti mene zateremu third term maka ndithu ya ku chipani chimene cha Malawi Congress Party kukhala ndithu mtsogoleri kumeneko ndi kuti kumbali ndithu ya Lazarus Chakwera yathera ndithu pamenepa ndi chifukwa magazi amene akupanga push kuti kukhale ndithu convention ya changu chifukwa akuchita kusindika apa kunena zona kuti isafike ndithu November aonesese kuti kwachitika convention adindo ndithu asinthidwa kumeneko ndi kuti pamenepa ndithu palibenso exception ina iliyonse yoti amene Lazarus Chakwera angapitirire makati potenga ndi article 36 gawo 6 a malamulo a chipani chimene cha Malawi Congress Party ndi kuti amene ndithu Lazarus Chakwera ndi kuti zakanika ndithu kuti akhalenso mtsogoleri wa chipani chimene cha Malawi Congress Party potsatira ndithu kulephera kwawo pa chisankho chimene chinachitika pa 16 September tikukhulupirira kuti ambiri kutsatira bwino kuti sokhawa ndithu Alex Major amene akufuna ndithu kuti kumene kutachitika convention fatika kuti ngasone mbuyo pang'ono pali mkulu wina ake ndithu amene membala wa chipani chimene cha Malawi Congress Party amenso ndoti amachita kunena kuti amachikonda kwambiri chipani cha MCP amene watundi Sylvester Ayuba James omwe ndithu ndi lawyer by profession anawinanso ndithu pa zisankho zimene zinachitikaze komano anayimira ndithu ngati independent MP ndi mkulu amene wakhala ndithu akuyankhula zambiri makazoloza chala utsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party kuti anayi ndithu anthu osamva agung'ung'u mapeto ake ndithu ndi zimene zinaonekera pa chisankho chimene chinachitika pa 16 September ndi amanena zona kuti iwo ndithu anthu amenewa ndikuti amene Richard Chimondo Banda komanso ndikuti mtsogoleri amene ndi Lazarus Chakwera kuti ndithu anawonongera chipani ndi malo mwake ndithu afuna convention ya changu kuti kusankhidwe adindo ena amene ndithu athandizire kuti mwina akale zinthu zina akukonza ndi cholinga choti mwina ngati kungatheke ndete chisankho cha 2030 chipani chimenechi chizakhale ndi mwayi olowa mboma ndimene ndithu akhala akuyankhulira amene Sylvester Ayuba James ndefunso nkumati ndani amene angazakhulupirirenso chipani cha Malawi Congress Party maka potengera kuti mbiri ya chipani chimenechi kuchoka ndithu kumene kunali utsogoleri wa chipani chimodzi wotsogozera ndi Hastings Kamuzu Banda chipani chimenechi chikuoneka ndithu kuti chimakambidwa kuti chinanyonga anthu kuzuza anthu ambiri mbiri yake ambiri tikuchidziwa bwino kuchoka pamenepo pamene chinapeza mwayi kulowa mboma chikuoneka ndithu chipani chimenechi zinavuta kuti chisinthe zochitika zake malo mwake ndithu khadwe lomwe linkachitika kalero ndimene linayambanso kuchitika kwakazoti anthu afuna kupanga zionesero ambiri kutsatira bwino kuti kumatumizira ndithu anyamata azikwanje amene amavula za anthu kudandaula ku dziko kuti kuli njala ndi zina zotero komano utsogoleri wa chipani chimene cha Malawi Congress Party motsogozedwa ndi Lazarus Chakwera amakhala ngati kuti sakumva atseka makutu ndi agontha nkhutu palibe action ina yonse imene amachita
mafuta a galimoto akuvuta motere ndikunoti zimaoneka kunoti amangoimba nyimbo kuti atithana nawo mavuto amenewo. Mwezi ni mwezi anthu ndithu amapita kagona pa filling station kusaka mafuta a galimoto. Ndalama yakunja ndikunoti anthu amangoimvera fungo kuti kuli ndalama yakunja ili kusowa usati za masewera. Zomwe anthu kuti apange business zinezovuta katundu ndithu anakwera mtengo makapotsera ndithu kuti ndalama yakwacha amangogwesa ngati kuti kachane kasakuziwaso kuti kole zimene akuchitika ndi chani. Khangati kuti kuseko ndithu anangotengana mabulutu okhaokha kuti akulamulira boma. Ngani akatangale ndi ziphuphu ndi akoliniza mpande kuti dzina lawo ndithu limakhala pa forefront mpaka na Anthony Bendero kumachita kubwera ndithu kuzalengeza kuti akoliniza mba kuchita za chinyengo zakuti. Komano mtsogoleri wa dziko ndi kuti amene ali nthawi imene Lazarus Chakwera amangokhala chete khangati sakumva china chilichonse. Zimene mukuona kwa anthu ambiri amana kuti amene wawawa amakhuzidwa ndithu ndi nkhani zakatangale zimenezi. Ndi chifukwa samachitapo kanthu kena kalikonse kakauti kutchudwa nkhani ngati zimenezi. Ndeni ndani amene angakhulukirenso chipani cha Malawi Congress Party mmene chazunzira anthu ndani angakhulukire. Ndi kaya kukamba za convention ayi akuyena ndithu kupanga convention imeneyo komano ndizovuta kwambiri kuti anthu azakhulupirirenso makapotengera ndithu imene apangira perform zaka 5 zimene anapasidwa. Ndinde manga pa nkhani imeneyi pamene tikunazoona kuti ku chipani cha Malawi Congress Party kumeneko ndithu anthu ena ake amene ndi Alex Major ndi anzawo akuti ndithu afuna convention ya changu afuna kumuthothola Lazarus Chakwera chifukwa kuwapangisa zoti anthu amene apite kumanda apite kudzuwa ndithu posati akulephera pa chisankho chimene chinachitika pa 16 September 2025. Ngati maganizo amene alipo mutha kutifotokoza comment section koma tikamapereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Saiwale kupanga like video imene komanso upanga subscribe channel chimene cha Fox Online News 18 ndi chungoti nkhani zambiri zikamachitika ndoti zitakupezani mosavuta.